Anakusi. Je trouve cela très joli. C'est ce que j'ai. Ou autrement dit, j'ai une absence de son. J'ai lu quelque part, très certainement dans un livre de Funkinos, car il a une fascination pour l'Allemagne, que Stilleben signifiait vie silencieuse et nature morte. J'ai une Stilleben. Le silence m'accompagne jour et nuit. Peu importe l'endroit où je me trouve. Le silence ne m'a jamais lâché. Le silence est dans mes oreilles. Il y est même tatoué. Depuis le début de mon adolescence, j'ai eu des problèmes avec mon identité. Enfin, mes identités. Je suis divisée entre le monde des sourds et celui des entendants. Je ne suis pas suffisamment sourde parce que je parle bien français et que je n'utilise pas beaucoup la langue des signes, mais je ne suis pas suffisamment entendante parce que j'ai un handicap. Je me suis sentie seule pendant très longtemps. Malgré le grand entourage, je ressentais un vide parce que je ne me comprenais pas. Suite à tout ça, j'ai tant pris l'habitude d'être différente que j'en ressens le besoin. Je veux me sentir originale dans tout ce que j'entreprends. Je veux sortir du lot. J'ai toujours eu la peur de ressembler ou d'être dans la norme. Par contre, j'avais et je développe des complexes par rapport à mon handicap. Bonsoir. On m'a beaucoup fait la remarque sur ma voix particulière. On m'a demandé d'où je venais. On m'a aussi fait des remarques sur mes appareils, sur le fait que je parle fort, ou sur le fait que j'entende mal. Merci. Merci, au revoir. Au revoir. Bonsoir. Du stress, du stress, du stress. Les inconnus me stressent. 14,30 s'il vous plaît. Pardon? 14,30 s'il vous plaît. Je n'ai pas compris, mais je paie par carte. Ça va. Je saigne. C'est pour éviter tout ça que je vais aux caisses automatiques, bien que je ne tolère pas la robotisation des emplois. Merci. L'anxiété, elle est là. Elle me prend constamment dans ses bras. Mon corps est toujours crispé. Mes mains sont tremblantes et blessées. Mon cœur fait des overdoses d'émotions. Cette anxiété me fait douter, me fait souffrir, me fait perdre confiance en moi. Allez, t'as un briquet s'il te plaît mec. Alors que même moi, j'ai eu mon premier amour. Ouais vraiment, elle est chouette ta Je ne l'aurais jamais cru auparavant. Les gens sont cool et tout. Ils sont Enfin, mon anxiété ne l'aura jamais cru. Toi ça va? Ça va, mais j'ai un peu paniqué parce qu'il y a vraiment beaucoup de monde juste là. Je sais pas, j'ai été dans mes pensées et tout, j'ai eu du mal. Mais Mec. ça va. Je peux faire quelque chose pour t'aider? Non, ça va, c'est gentil, merci.
En tout cas, j'espère que Je tu ne t'arrives comprenais à pas t'amuser, pourquoi parce on que c'est pouvait vraiment tomber chouette, amoureuse de Oui, je moi. suis avec les copains et tout. c'est Je le vraiment pense cool. toujours. Ouais, c'est cool que tu t'entendes aussi bien. Car avec quand on ne Marc. s'aime pas, Ouais, c'est on ne chouette. se sent En pas plus, c'est la aimé. bonne musique, franchement. Ouais, pour le coup, c'est rare les soirées où j'aime autant la musique. Ah ouais, c'est bon. Ah putain. Tu veux pas dormir avec moi ce soir? À l'inverse, j'aime intensément les autres. Si fort que ça me prend entièrement. C'est un amour intense et obsessif. Je pense tout le temps et je relie tout à cette personne. C'est assez terrifiant. Nous sommes nus comme le ciel bleu sans nuages. À mes 13 ans, j'ai mis le pied dans le monde musical. Depuis, je n'en suis pas sortie. Augmenter le volume au maximum, envoyer des sons à nos proches en pensant que ça pourrait leur plaire, bouger son corps n'importe comment, posséder des vinyles, se promener avec de la musique dans les oreilles devant un coucher de soleil, se tatouer ses chansons préférées. D'ailleurs, un de mes tatouages est la chanson de Cage the Elephant qui s'appelle Dance Dance. C'est quelque chose qui m'a fait sourire et danser. Ça a fait écho en moi. C'est beau la musique. C'est de la poésie chantée. Mon rapport avec moi-même est très instable. Ce n'est pas que je me déteste, mais j'ai déjà souhaité être quelqu'un d'autre. Vouloir s'en aller, devenir une étoile, je l'ai déjà souhaité aussi. Pourtant, je n'ai pas envie de devenir un passé. Car quand nous regardons le ciel, nous regardons le passé. Je ne veux pas être un à l'époque ou un il y a longtemps. Je préfère regarder les étoiles ici. L'humain a souvent tendance à chercher une raison à son existence. Et j'en ai fait partie. Pourquoi suis-je là? À quoi je sers? À quoi bon? Ça me faisait perdre la raison, car je ne la trouvais pas. Je veux être présente, utiliser ma voix, utiliser mes sens bien qu'il m'en manque un. Rire, pleurer, vibrer, admirer, souffrir. Ma voix est dans les mots. J'écris beaucoup, tout le temps. Je peux parler de quelqu'un, de moi-même, d'une musique, de ma vie, tout simplement. J'ai besoin de mettre mes pensées sur la feuille, de pouvoir réellement tourner la page. J'ai découvert dans une BD en cours de français le syndrome de Stendhal. C'est le fait de s'évanouir, de perdre la raison, de suffoquer devant la beauté. C'est utilisé pour les œuvres d'art.
Récemment, j'ai eu un syndrome de Stendhal. Non pour l'art, mais pour la vie. Je l'ai eu suite à mon gargantuesque entourage. Vraiment gargantuesque. Je n'aurais jamais pensé avoir un groupe aussi beau et aussi proche. Nous sommes magnifiques ensemble. Et aussi parce que je me suis enfin mise à m'écouter, à entendre ce que je pensais, à savoir ce que je souhaitais. Enfin, pas pour mon avenir, ça c'est le néant le plus total, mais pour maintenant. Je veux découvrir. Je veux voyager. Je veux danser. Je veux rire. Je veux rencontrer des personnes. Je veux voir des couchers de soleil. Je veux lire mes livres. Je veux voir mes amis. Je veux boire un verre. Je veux finir mes séries. Je veux écouter de la musique. Je veux courir. Je veux grandir. Je veux me faire tatouer. Je veux me couper les cheveux. Je veux vivre. Et savoir que je veux faire tout ça me suffit pour me sentir bien. J'ai commencé et j'essaye de voir les choses d'une manière simplement belle. Ce n'est pas facile d'avoir cette vision des choses, mais depuis, mon cœur s'est soulagé. Oui, on a eu plein de merde, certains plus ou moins que d'autres. Cependant, un garçon venant de ma plateforme de bénévolat avait parlé de sa vie et avait cité cette phrase. Dans une vie, il y a 50% de bien et 50% de mal. Puisque j'ai eu plein de choses difficiles jusqu'à maintenant, je ne vivrai que le meilleur. Ça avait fait un bond dans mon cœur. Pourtant, je l'avais déjà entendu plusieurs fois. Mais venant d'un jeune, le disant à cœur ouvert, c'est comme une bombe d'espoir. J'essaie simplement de dire que si vous avez envie d'abandonner, de vous en aller, si vous vous sentez au bout du rouleau, je suis passée par là aussi, et peut-être que je le revivrai. Juste, c'est éphémère. Ça l'est toujours. Et je le rappelle, j'aime faire de ma vie une poésie. La vôtre l'est aussi. Tout est poésie.
watch things on VCRs with me and talking about big love. I think we're superstars. You say you think we are the best thing, but you just know, you just do. Wanna find myself by the sea in another's company. By the sea, wanna go out to the pier. Gonna dive and have no fear because you just know, you just do. Watch things on VCRs with me and talking about big love. I think we're superstars. You say you think we are the best thing, but you just know, you just do.